Lakha 25 Nilip constituency keparlo Koilamati ahavar pen kahelo kilometer 18 sose Upper Daigram Lokhiram Rongphar arong along Nejai Dei pu alunjir kimi Jameson Rongphar pen ketok Chandan Chaliha pen kechengsi aphong Karbi alunjir kelun pen Arkoi achiklo niphai 2 arni ingpu pontanglo. Lunsepo Chandan Chaliha alangli inut Assam Borpathar asor methang Assamese alunjir ta kadokave 10,000 sose lun ponsi All Assam chethangplu panpinlo. Lunsepo Chandan Chaliha alangli methang Assamese alunjir kelun pen anparta Karbi alunjir ta All Karbi Anglong lapen nihang nirep along anta kapachethangji aphan ning hangpik pu ajoine nongnam kachethangklong inut lunjir lapen tomo ketok chot kali, lun ta kelun abangphu Upper Daigram Lokhiram Rongphar arong amekar Jameson Rongphar Nejai Dei pu alun tokpisi laso alun kelun abangphu mate Assamese alunsepo Chandan Chaliha alangli kechengsi aphong Karbi alunjir Nejai Dei alunjir ingpu ponsi rat athengno vanpisi ke-ongdung arat atum alun kejume karjudun atum aning arong chipidun rinti. Along nangvangji pusi ne nangchonghong kormandu. Kaiketa ne nangphan Nejai Dei along nangvangji pusi ne nangchonghong kormandu. Kaiketa ne nangphan. Laso alunjir Arkoi achiklo niphai 4 Bhomkuru arni Hunmilan Saint Production YouTube channel along langpon longpo. Laso alunjir prapjin pen video album kimi kangpu ponthuji aphan Upper Daigram Lokhiram Rongphar arong malom inglong lapen langroi langjeng langmepik. Lasi mo Nejai Dei alunjir video album shooting ji seta adim aklong nahok le dam seta shooting adim dorphlup do. Lasi Karbi alun alam ansose methang adet ahavar pen chenglok pirthe adang along anta kepachethangji aphan kachinghon kethek kere man pen kedo kethe keding abangphu bangphi atum anta nangcherapdun tha pusi pherangke athengno Upper Daigram Lokhiram Rongphar arong arat atum choningri padopon. Media atum keme choro parpiklo, Karbi alun kimi kangpu pon dolo, niphai 2 apor, niphai 2 arni ahut. Lasi labangso alun ketok pon abangke neli lo, neli men lake Jameson Rongphar, neli dak Upper Daigram pen lo. Lasi alangli lun kelunji aphan aning hangpik pusi neliphan nangchethanlo, lasi Karbi alun nangtok tha. Pen ajok neli do-i pisi non amat ijir tokpilo. Lasi alangli puthulo mo ajir kaprek sami tok pon tha. Kelunji aphan aning hangpik pusi alangli nangpulo. Lasi neli sitame alangliphan ketok pipon pon aphan abangke bor-i piponpo. Lapen alangli sitame kelun ta alangli aning hangpik apotsi alangli ta bor-i piponpo pulo. Lo mane lapu lun ijir jirni itum klem pon pen release pen jongsi alun mesen lapen alun ta chethangpiklo tangte neli ke nelitum methang amatsi video album kaselamji aphan ta project abangke kemang pon lo. Nilip pen Seming T Kathar, KTV News.